pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Maupay nga kulop ha aton ngatanan. And welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi kita hiton aton pan-Huwebes na nga edisyon. Huwebes as in December 11, 2025. Kumusta kamo ngatanan? Tigda man kita nga gin-uran. Andam ba kamo han pag-uran han yana nga kulop? Grabe, ano? As in, tigda talaga hiya. Tapos an iba, waray ngani pakapan. Ano kuno, ate, waray pakapan himos. Balitaw, waray pakatapi. Tikang naman hadton uran mo. Tapos, sakto pa gud, ano, nga pauruli na an aton mga estudyante tikang ha eskwelahan, an aton liwat mga nan-opisina. I hope waray kamo pagkahulos. Sige, kapartner niyo ha Ate Daisy ha aton pan-Huwebes nga edisyon ha aton Taramdan. Sakop hin 1 hour. Ibig sabihin, aton na inaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para hiton aton program yana nga kulop. And habot nga daman, ano, hiton siring pa ka-busy ta na, kabisangag ta na, para ba hiton kuan, hiton preparasyon pagtaga-Pasko. An iba naman, nag-Christmas party na yana nga adlaw. Ay, mas damo pa hit yana nga weekend, ano. So, para yana, December 11 pala kita, ibig sabihin may-ada ta 14 days na lang, Pasko na. As in, kadali na talaga, ano, wala nang, ano, wala nang atrasan, magpapasko na kita. Uy, waray man ini katikang ba? Maglipay na kita, ayaw na gad kita. And next week, Martes, sunod nga semana, mabati na kita, ano, hiton mga caroling, mga panarit, ano? An aton mga kontra. Matikang na iton Misa de Gallo. Kay Pasko na. Enjoy ta, ano, iton aton December, tapos mauran iton aton panahon. It yana la, ano? Tapos mapakiana kita kay ano ate nga tigda nga inuran, ano ba adton cause? Kanina han aga han aton pagkarampang nasiring easterlies adton nakakaapekto ha aton. Asya nga madampog la hin tala, panalagsa nga pag-uran, tapos naman, yun, panalagsa, as in isolated, ano, nga rain showers. Maglibay kita, magraya kay Pasko. Yana, ano daw la, kukulawan ta daman, ano, iton kabutang hit aton panahon, basar hiton pagtigo, pagbana-bana, ano, hiton DOST PAGASA. Sige, aadi na, nasiring Merry Christmas! Nasiring hi Gloria Makatumbas Antipolo. Yun nga, talagang Pasko na. And Kaponesa Rosami ate, maupay nga kulop, shout out ngadto kan Nanay Crising ngan Tatay Doro Gadi. Musta na kam dida, miss you. Miss you ha iyo nga duha. And advance Merry Christmas kuno. So, ano yana, next week, diri pa Pasko, ano, Hala, oo. Pero hit surusunod, as in 2 weeks na la, no? 11, tapos next Thursday is 18, and then sunod pa nga Thursday, as in 25 na hiya. Tulog og harani ina. Kinukilawan ko didi iton amon gidadako nga kalendaryo. So, damo iton aton mga shoppers, ano, asya iton aton nano-notice. Didi naman ha Sawa nga area. Siguro damo naman iton ira kwarta, no? Mga preparasyon na para hiton pagtaga-Pasko kasi pag-aada ka na hit pira na la ka adlaw before hiton Pasko man mamalit, ano, para hiton pa-Noche Buena. Tapos, i-challenge mo pa iton imo kalugaringan hit nga 500 pesos nga budget. Balitaw iton ba nga ugiok na iton mga tawo, ano, hit few days before hiton Christmas. So, yana, masisiring pa nga early pa naton. Actually, hi ako, nakadto ako, may-ada ko gusto paliton. Nakadto ak hit mga oras nga waray tawo. Nga gutiay la ba iton tawo. Kasi it paghinulat didi hiton linya, nindamo iton mga manmaralit. Alright, Jerly Ladyaw Guerra. Hello, Ate Daisy. Shout out la kan Tatay Jimmy, Nanay Marites, hinay kamo permi dida kay mauran ha Barangay Binuangan. And Joy Contado, upay nga kulop, shout out dida ha Barangay Can-abong. Siyudad hiton Borongan Contado family. Sige daw, kadiyon ta la anay, ano iton aton naman pagtagapanahon. And may-ada naton warning para naman hiton aton dida mga igkasi, iton aton mga igkasi Estehanon. Ano, may-ada kasi, ano, unahon ta, no? May-ada nagpipinancheck hiton iyo dida mga tangke hiton iyo gasol or hiton iyo, ano, liquefied petroleum gas, ha. May-ada yana mga naglilinibot-libot, may-ada dida na-scam nga usa nga lola nga kon diin baa nadara ha iya in pira ba adto, 1,000. Kay nahadlok kuno hiya. Kaistorya. Tapos ginhimuan hin paagi nga mahadlok. An lola naman, pinalit na la hin regulator. It akon na la hit, ano, may-ada ngani dida ha iyo masiring nga magbabaligya, ay na la niyo pasudla. Ay niyo pasudla kon di niyo talaga makilala kay delikado. Labi na yana nga Pasko, damo iton mga masingabot, ano? Magpapakilala, magsu-survey kon ano la, mag-i-inspect. Kuan na ini hiya ngani, common naman ini hiya nga pagtaga-LPG nga nag-i-inspeksyon, ay it niyo kay mga tikang it hira hin mga pribado o mga pribado, mga civilian la iton hira. Nga gusto man, kuan, gusto man man-scam. Ano, ay kan papasulod dayon dida hiton iyo balay, o ay na la talaga kami, ak di na la kit na-entertain, ano, di na kit na-entertain ha ira, nasiring na la ak nga diri ak interesado. Ano, kay target kuno nira pag ini nga mga katigurangan, kay madali ma-scam. Kikiistorya, tapos danay ginhahadlok na kuno dida it tawo dida hiton balay, labi na kon nag-uusaan, di ngani katigurangan, mapipiritan ka naman pagpalit. Ata, beware, beware kita, no, hin sugad nga klase hin mga modus. Siring pa, ayaw na la niyo pasudla. Dida hiton iyo panimalay. Ayaw niyo ig-entertain. Sige, kadiyon ta an DOST PAGASA kay ano nga tigda man kita nga gin-uran yana. Akay, maigo. Nagigin mauran iton aton panahon ha masunod nga mga oras. Dara hiton shear line. Di ba pag nasiring shear line, pag-uran talaga it hiya. Dara it niya iton uran at sarang nga mga pag-uran. Tapos danay pa may-ada pagdalugdog. Kay ano kuno, ate, hin-o iton nasakop, iton naiigo hiton nga shear line? Samar Island, ibig sabihin Northern Samar, Eastern Samar dinhi aton Samar, tapos Bicol Region, ngadto dapit ha Rizal, Laguna, Quezon, nga hin Marinduque. So, magpapabilin nga madampog iton aton kalangitan at sarang iton pag-uran and then isolated nga thunderstorms. And nasiring pa possible iton flash flood o di ngani landslide. Hala, didto naman ha Metro Manila, maupay lugod iton iyo panahon. Partly cloudy to cloudy skies lang with isolated rain showers. Danay la ngani iton tarahiti, ano? Dara hiton localized thunderstorms. Didto ha Cordillera Administrative Region, ngadto dapit ha Nueva Vizcaya, ngadto ha Aurora, amihan. So, ini nga amihan, nga hin iton easterlies, asya it hiya nga nagtatapo iton mapaso nga easterlies, nga hin mataghom nga amihan. Shear line, no? Didto ira ginkakatapuan na resulta iton hin pag-uran. Pag-clash kasi yun hiton na masyado hin kamataghom nga hangin nga di naman hin gipapaso it tikang didi hiton Pasipiko. So, iya da, iya da. Shear line. Nakulawan ko na ano ba iton pagkita hiton dida nga shear line. Pero at least, okay, kon may-ada shear line, at least waray bagyo, waray low pressure area nga namomonitor nga posible magin bagyo. At least, okay na la iton ha aton. Ano? So, dara na la kita hiton payong, iton mga may-ada pa mga lakat. Uy, ate. Aton may-ada pa mga lakat ni Ronian. Jennifer Gulmatico, ang laki ng giant Christmas lantern sa Can-avid. At meron din Eco Warrior lights, ano? Dida naman ha Sulat. Shirley Ladja, Merry Christmas, Ate Daisy. Hi, thank you. Merry Christmas gihapon ha aton ngatanan. Anhi Andag Marlon naman, watching from Novelita, Cavite. Ano man, kumusta iton iyo panahon dida? And nasiring naman ni Jerly, ano, Tatay Jimmy, permi paghihinay dida hit uma kay mauran. And Bargy Antioquia Capones, ate, mauran man. Mauran nga kulop and Merry Christmas. Pabati iton mga taga Baras. Akon nanay and tatay, and syempre iton akon anak hi Riza May. Pati akon umangkon hi Benson Junior, hi Vincent Kenken, ngada liwat kan Vicky Bernard, Mark Anthony, iya kabugtoan. And Bayaw Fredeline, Jason, kumusta kamo? Tikang ha Can-abong. So, asya ini an aton mga ka-partner online yada nga oras. Syempre, iton aton naman mga listener, maupay gihapon nga afternoon. I hope waray kamo kaurani. Hi ako actually, nauranan ak. Kay ano, nakadi kasi ak ha ESPPO. Usa yana nga aktibidad, ano, tikang pa han hadi, gindudumara iton fun shoot. First PD Macasil fun shoot. As in shooting, kuan iton hiya, shooting competition para hiton aton mga kapulisan, mga miyembro hiton Philippine Army, basta iton mga uniform personnel. Hira iton nagpapaisan-isan yana hin kuan, fun shoot o shooting competition. May-ada liwat dida mga civilian. Nakaapi, so yada, nakada kita kanina. Yun. So, ini naman nga fun shoot, ano, pinangunahan ini hiton Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development ha pakipagsumpayan hiton Eastern Samar Police. Ano ini iton panuyo? Para iduso iton responsible gun ownership. So, summary ngani responsible gun ownership, iton responsable nga pagtag-iya, paghihimos, pagkakapot hiton nga mga armas, mga pusil. Tapos naman, para ihasa da man iton marksmanship iton aton uniform personnel. Kay may-ada ngani sugad hini nga mga fun shoot natural, nagtre-train gihapon hira nga importante dida naman hit ira pagdidisponer hiton ira trabaho. No? So, asya nga nakada kita ha ESPPO kanina. O, yada. Yada dida hala, i-click dida. Ayaw na la ipabati iton sound. Mga kanina, no? Mga taga Maslog adton Sinalang. And Maslog MPS, pinangungunahan ni Police Captain Dwayne Rilano. Nasiring hira, "Uy, magkarit adton mga taga Maslog MPS." Kay adton nagpapaisan-isan, ano, adton mga different police stations. Tapos may-ada liwat mga civilian nga mga gun enthusiast, asya iton mga kaapid dida, ano? Nagkita kita, first time ko kaya ini magkita hin shooting competition, no? May-ada ginta-target ngani iton nga shooting competition, may-ada ginta-target dida nga asya iton ira, ano pa daw lain, ginmamalakay igo. No, may-ada nira four stages. Dida in action hi kuan, Maslog's finest kuno. Hi Police Captain Rilano. Kay kada istasyon. An iba human na sumalang, adton iba masalang pa la. Gloria Makatumbas, opo ate, may-ada po liwat last year akon bugto na-scam, nasudoy hadto kan kanan kuryente daw. Pero diri dako it kaon hit kuryente. Aw, oo. Siya iton, beware. No? Iton nga mga scammers yana nga Pasko. Okay, so diin kuno iton ate nga fun shoot? Didi ini iton firing range. Kasi iton Eastern Samar Police, may-ada iton nira firing range. So gusto da man iton nira, yada, siya it ira firing range, ano? Gusto liwat nira nga ma-improve pa iton ira firing range. So, yung, tapos naman, nahirani ko ngay-an ngani, masuol ha talinga. So, kaulangan may-ada ka, ano it hiya, it nabutang didi, parang earphone ba? Ikuroan, para diri ka bumati. Tapos iton imo mata, kinahanglan da man tahuban. No? Kasi ngani, may-ada naka, ano it hiya, it nga cover da man hiton mata nga, busag la da man hiya iton kolor. Pwede ka talaga, bagat nakakapuling. No, tikang hiton pagpapabuto. So, yada, mga kapulisan iton mga nakalinya para hin pagsalang. So, the first time naton, ano, nga kinita han ira talaga pag-firing. So, iton ngani nga samtang gindudumara aton competition. Agnesia Roses is watching from Cavite. Sir Lyndon Alconaba Maestre. Pabakasyon ini. Yana nga Pasko. Joey Mijarito, good afternoon, ma'am. Shout out nga didto Tolosa, Leyte. Christmas, Merry Christmas. Okay. Oh, basta, malipayon nga Pasko ha aton nga tanan. Okay, so, ngadi pa kita. Hala, hin-o didi it aadi? Costona is saying good morning. Uy, why good morning? Where are you? Merry Christmas, Costona. Nasiring hiya good morning. So, adto man gud ini ha iba nga parte hiton kalibutan. Didi ana ini ha kuan, Europe. Western country. Para magsiring nga good morning. Kasi didi ha aton nagsisirom na kita. Actually, pagsugad hini, ano, masirom na ha gawas. Masirom-sirom na hin tala. Kay mas hilaba. Kay ano kuno ate nga iton alas 5 pasado, masirom na, didi hiton panahon hiton amihan. Iton ngani nga mas hilaba kasi yana iton gab-i kaysa hiton adlaw. So, pag nagsa-summer, ngayon, kuan hiya, mamahilaba naman iton adlaw. Asya iton nga, oy, pag alas 6, okay pa yung adlaw. So, yana, masirom na kasi it's amihan na. Hala, ano naman ini nga kan Julian Burita, comment didi. Good afternoon, Ma'am Daisy. Christmas dama, mapansin kami han gobyerno para kami matagan han amon kaulangan nga gamit. pag-uma sugad hiton nga rice planter, rice harvester, kay wara na kasi naalayon parte hiton trabaho panhumayan. Mga senior na kami, pero pinipirit na magtrabaho ha uma para la makahumay. Sana, Ma'am Daisy, mabuligan kami nga mga parag-uma ha Barangay Kabong, didi ha syudad hiton Borongan. Ganito yan, ano? Para hiton aton mga farmers, damo iton nahatag hin mga farm machineries and equipment didi hiton aton gobyerno, pero magigin posible ini basta naapi kamo hin organization. Kay iton paghatag hit ayuda hiton aton gobyerno, labi na hini nga mga makinarya, iginpapaagi hin mga kooperatiba, iginpapaagi hin mga asosasyon. Pero kun usa ka la, diri ka talaga tatagan kasi it kuan man hiton hit aton gobyerno nga damo iton makakagamit, damo iton magpupulos, asya nga gin-oorganisar iton aton mga farmers. Ngan para ka maghibulig dida hiton nga mga asosasyon, dapat rehistrado ka daman. Maparehistro ka, for example, dida ha kuan, di ha DA, nga hi ikaw talaga in parag-uma, para upod ka daman hiton nga nagplaplano iton gobyerno para hin mga proyekto, upod ka hiton isip, ano? Just like daman didi hiton kanan, didi kasi hiton Department of Agrarian Reform, it ira daman hiton gintatagan adton ira mga benepisyaryo hiton nga kanan tuna, ano, nga igindidistribuir hiton gobyerno. So, iba la daman it ira, ano? So, iton DA, damo daman. Pero didi hiton DAR, may-ada na nihilakip hiton dida nga diri mga agrarian reform beneficiaries, pero iton ira iba nga miyembro, mga ERBO. Asya it iton paagi, paano ka makaka-avail, ano, hiton nga mga mihoras tikang didi hiton gobyerno. Diri talaga pwede nga usa-usaon, kay gigmamahali man iton nga mga makinarya. So, kulawi an kanan San Miguel Farmers Cooperative, kanan Agrarian Reform Cooperative, didi ha San Julian, an ira nakarawat equivalent hin 420,000, ano, an ira nakuha nga mga makinarya tikang han DAR. Kasi organisado daman hira. Ano nga nagpapasalamat ngani hira kay nahituman nga yana nga panahon hiton tanom, kattanom. Asya it hiya. Nga hin napapansin daman talaga it hiton kuan, hiton Department of Agriculture nga iton aton farmers aging. Karuyag sidngon kadak-an mga katigurangan na iton aton mga parauma. Waray na mga kabataan nga gusto mag-uma. Dara hiton misconception nga nasiring nga makuri iton pag-uma. Actually, asya iton nga it aton gobyerno, may-ada niya mga igpinanahatag, libre nga abono, libre nga mga binhi, libre nga mga makinarya, pag-awhag ha aton nga magprodusir kita hin pagkaon. Kasi imagine, kada adlaw makatulo kita kakaon, di ba? So, kaulang, tapos natikadamo iton populasyon. Asya it nga kaulangan damo iton maingganyo. Diri la tubtob ha nga maaram ka ha pag-uma nga, pero iton imo daman pag-uma, hihimuon talaga nimo nga negosyo. That's the only time nga maursa ka. No? Kun it imo thinking la para la hiton pagkonsumo, asya nga nag-uuma ka, talaga di ka maasenso. Dapat it aada hiton imo hunahuna, pag nag-uuma ka, nagtatanom ka dida, dara kay may-ada ka igbabaligya, ano, nga magpro-produce ka para hin imo igbaligya. Kamamahal na kaya hiton mga produkto tikang ha uma. So, asya nga kaulangan daman naton talaga magduruto. Ba, ako na adi ka la ha Borongan, kag mamahal daman didi, ano? Asya po iton Kuya Julian Borita. No? Para makakuha hin mga ayuda tikang didi hiton aton gobyerno, mapalista ka talaga. Kasi kon diri ka mapalista hiton aton gobyerno nga usa ka nga parauma, diri ka ihap hiton mga tatagan. And adi naman, Yadi an kan Gloria Makatumbas comment nga nasiring, hiunong ini hadton na-scam, ano ini ngani nga kanan mga regulator, kun ano pa dida, nasiring hiya, "Opo, ate, may-ada po liwat last year akon bugto na-scam. An nasudoy hadto, kanan kuryente daw, para diri dako iton konsumo. Ano, para gutiay iton bayad. Pero guti daw iton, para guti daw iton iyo babayaran hiton kuryente. Ano, may ibanan aton iyo power bill, may ibanan aton iyo consumption." Tapos, ak bugto, naengganyo kay nagpakita adto nga scammers han mga bayad ha ira han iba, diri kwarta. Ak bugto kay waray ibarayad, an iya kunta igtitinda nga pinurutan, ano ini, pinurutan, asya ginbayad. Pero waray pa an item ihatag ha ira. Napili la pa daman at hira ate kun ano it igbabayad ha ira. Ak usa naman nga bugto, nagkuan. Nagkuan an scammer nga an manok na la nga alaga han akon bugto an igbabayad. Asya na iton. Oo, diri talaga kita, ano, basta-basta napadali-dali hini nga mga puro panguwat. In short, ano, mga scammer iton term ha pagkayana. Actually, mga parapanguwat talaga ini hira. Asya ini hira iton mga nagpapakabuhi hin diri patas, ano? So, adi daman, labot la hini nga mga scammer, ano? It aton daman dapat daman pagtagman ha pagkayana. Iton nga, basta mga klase gad hin panguwat na la. Ano pa ba ito na ginhuhunahunaan? Ini nga mga peke nga kwarta. Usa pa iton hiya dida. Danay ipapalit 1,000, mapalit hin kanan 50 pesos. Di ngani niyo dida suki, magduda ka na. Di ngani para palit dida hiton niyo tindahan, tapos may-ada 1,000, kulawi hin maupay iton kwarta kun kuan, kun ano pa daw la ini, kun urig. No, kay damo na, may-ada liwat kita didi mga nakikit-an, ano, nga mga post sa social media, mga nagkauuwat hin tag 1,000 peso bill, no? Papel nga kwarta. Kailangan ikmat kita hiton, ano? Kasi sayang ba naman, imagine, papalitan ka kun may-ada ka dida tindahan, 1,000 iton kwarta, kanan 50 pesos la, kag idadako iton imo kalugian dida. Nasiring naman hi Gloria, "Opo, ate, halaga 700 adto nga pinurutan." Ano nga pinurutan? Iton nga mga seashell? Mga puruton? Paaka binug-atan gad mat-ada hira pagdara. An Glidel Kapada Capones, good afternoon, ate. Hello, good afternoon. And Sir Lindon, ada, ig-prepare akon pamaskuhan. Inuna ka la. O, yadto kuno, imagine. Adton imo ginpinamurutan, pira adto hiya ka oras didto ha kuan, didto ha dagat, ha, para makakuha hin worth nga kanan 700 nga puruton nga ibaraligya. Ano? Tapos na-scam la. Duruto daman hini ano nira kadadamo. Ngayon, iton ba nga, imagine nga hi ikaw adto nagsinakripisyo, pamurot. Tapos, uuwaton ka la. Ano, hini nga mga puro panguwat, mga scammer. Glidel Kapada Capones, ate, pa-shout out ha Baras. Kapada Capones family, maupay nga kulop. Alright. Alright, may-ada na kita 45 minutos sa nakalabay han alas 5 ha taramdan Ballroom ng Bayan and more. Okay. Tubtob la kita, no? Adi hiton mga chat-chat nga waray-waray. Kasi mami-mute man iton aton program para hiton nga mga copyrighted. Niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa Francisco Izquierdo, maupay nga kulop, ate, bation ko la hin maupay nga kulop hi nanay ngan tatay dida ha Barangay 11, Llorente. Watching from Santa. Ano ini nga Santa? Manila. Santa Ana? Adi, mauran la didi. Ay, daman, didto ha iyo ha Manila. Nasiring nga okay ito iyo panahon didto. Ay, sige, oo. Kon umuran man ha iyo, diri hiya maiha. Kanan localized thunderstorm la hiya. Pero iton nga tigda daman nga mga pag-uran nga dagko, ano, nga masulog, na-cause daman hiya hin pagbaha, labi na didto ha iyo. Waray naman nakaka-absorb hin tubig. Kay ubos naman mga simentado didi hiton mga syudad, usa pa it nga nagpapabaha. And then, kon didi naman hit mga kabukiran daman nga side, mga kalbo na, yun, the more nga himumutang nga high risk iton didi hiton low-lying areas. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol nga imo pinabay-an. An hadlat san tiyan, karanaing san kabugmanan, di man la timplahan, tiyan mapasuan. And thank you for joining, Frederick Balbaboco. Dumdumon, timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit, anak ko nakurahaw. Ginkukumpara an plaka, wakay-wakay. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginirog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago-an, di ko dumatubang. Kunta man, imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsog san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon, lampin sanik sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ginirog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, ko mawara sa bawbaw sining kalibutan. Kamingaw pagbatul kay imo ak pinabay-an. Kamingaw pagbatul kay imo ak pinabay-an. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, nahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay sinin akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay sinin akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Alright. 9 minutos na laog sa mag-alas 6. And Ate Marieta Pura Adina, thank you for joining. Ate kuno, ate. Happy Ballroom ng Bayan and more. And Francisco Izquierdo, upay nga kulop, bation ko la hin maupay nga kulop hi nanay ngan hi tatay dida ha Barangay 11 Llorente. Mauran kuno didto ha Manila. Sige. Parehas gihapon ha aton, pero tiyan nga oras, at least waray na. Diri ngani na kastigo, diri ngani na kubot, pirmi nga mahuyayan, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapauran. Thank you for the heart. Sakto la kasi Pasko. Marieta Pura Adina. Wa, taga oras ada ini. Tama ba? Nakastigo, diri ngani nagkubot, pirmi nga mahuyaya, malipayon aton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbaba. Humahabol sa dance floor. Ubos ka la masadhan, Lynn Ribato Concan. Wow, nabatian ko dada man an DYES nga istasyon. Upay nga kulop ha iyo ngatanan didi ha Borongan. Pa-shoutout, Ma'am Daisy, nga diha Rodriguez, Rizal. Where have you been? Bakit kayo lang ulit, Lynn? Merry Christmas! Kumusta iton Pasko dida? Ha Rodriguez, Rizal. Kita didi ha aton probinsya, mauran. Dara hiton shear line. So, expect, ano, para hiton aton may-ada pa mga lakat niyan, bisan pa ngada buwas nga adlaw, bangin magin mauran. Limtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. And also, thank you for joining, Maria Moralios. Pati kan Ate Myrna. Myrna Amboy Manggupit. An aton gin-agihan, bisan ano an dangatan, di maghihingyap sin igliliwan, di ba kagud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapas man, mapapas an tanan. An kamingaw iiluban, kon ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihingyap sin igliliwan. And bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan, syempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal Bobe Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, akon nagin ka-partner yana, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat ha inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para haton aton balita yana. Pagtigdong hin Science High School ha Eastern Samar iginduduso ha Kongreso. Usa nga makasaysayan nga pitad an ginbuhat han Department of Education, Schools Division of Eastern Samar, kahuman nira ipresentar ha Kamara de Representantes an proyekto para han pagtukod hin Eastern Samar Provincial Science High School kon ESPSHS. Personal nga ginabinisita ha House of Representatives an delegasyon han One Bright ST team han DepEd Eastern Samar. Ginpangunahan ini ni Schools Division Superintendent Dr. Antonio de los Reyes ngan Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacity, upod an Schools Governance and Operations Division Core Team ha pangunguna ni Dr. Marixel Evardone. Ini nga inisyatiba in kabahin hadton haluag nga DepEd Partnership Development Activities nga iginpapadayon para mapahitas-an an kalidad han edukasyon ngan makahimo hin mas scientifically advanced nga Eastern Samar. Importante ini nga pitad para han kaabtik hiton aton kabataan han natad hiton science, technology, engineering, and mathematics. Sobra an pagpasalamat han grupo kan House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan ngan Congressman Sheen Gonzales han Lone District han Eastern Samar tungod han mapaso nga pagkarawat han ira iginpakita nga dako nga suporta para hini nga importante nga proyekto ha edukasyon han division. An pagtukod hini nga Science High School in usa nga dako nga hingyap han probinsya para makapahamtang hin dekalidad ngan espesyal nga edukasyon ha mga estudyante nga may kapas ha science. Ngan samtang ha lain naman nga balita, pinakasyahan nga Balay Silangan Rehabilitation and Reformation Center dinhi ha Eastern Samar gin-abrihan ha bungto hiton Maslog. Usa nga makasaysayan nga kalampusan an nahipatik yana nga adlaw ha bungto han Maslog, Eastern Samar. Kathuman opisyal nga abrihan han lokal nga gobyerno an pinakauna nga Balay Silangan Rehabilitation and Reformation Center ha probinsya. An pagtukod han Balay Silangan in nagpapamatuod han marig-on nga commitment han LGU han Maslog nga iundong an usa nga komunidad nga talwas, waray droga, ngan puno hin paglaom para han ngatanan nga Masloganon. Ginpangunahan an seremonya ni PDEA Regional Office Director Lirio Ilaw Oximar, kaupod ni Vice Mayor Zacarias Santiago, PDEA RO8 Eastern Samar Police Office Officer Cleveland Villamor, ngan Maria Brenda Acol, Principal han Maslog National High School, mga department head han LGU ngan sugad man mga representante tikang ha magkaiba-iba nga barangay han Maslog. Ini nga bag-o nga sentro in magsiserbi nga importante nga darangpanan para han rehabilitasyon, repormasyon ngan pagbabalik loob ha komunidad. Maghahatag ini hin ikaduha nga higayon ha mga indibidwal para utro nga tukuron adton ira kinabuhi pinaagi han mga planado nga programa, moral recovery activities, paghag-id ha livelihood skills ngan suporta tikang ha komunidad. An pagkamay-ada hin Balay Silangan in nagpapakita han makusog nga pagmangulo han LGU Maslog ngan han mga kasugbong hini nga ahensya komo baton han panawagan nga parig-unon an mga inisyatiba kontra illegal nga droga ngan iundong an holistic nga rehabilitation. Ngan samtang ha lain pa nga balita, Department of Health Eastern Visayas, pormal nga iginlunsad an Ligtas Christmas Campaign para yana nga Pasko. Pormal nga iginlunsad han Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development kon DOH EVCHD pinaagi haton ira Health Promotion Unit an kampanya nga Ligtas Christmas ha Tacloban City kakulop nga adlaw, December 10. Gintatagan hin duon han kampanya adton ligtas ngan mahimsog nga pagsaurog hiton Kapaskuhan. Ginpangunahan an aktibidad ni Dr. Fidelita Dico, Chief han Local Health Support Division, kaupod an Health Promotion Unit, Health Emergency Management Services, Regional Epidemiology and Surveillance Unit, ngan Environmental Occupational Health Unit han DOH. Nagpakita hin makusog nga multi-sectoral commitment adton nasabi nga paglulunsad nga gintambungan hadton iba-iba nga ahensya han gobyerno ug mga tinaglawas han komunidad. Upod han mga partner agencies, amo adton DILG, DENR, PNP, Bureau of Fire Protection, LTO, Philippine Information Agency. Tinambong gihapon adton mga representante tikang ha City Health Office han Tacloban, mga miyembro han Sangguniang Bayan ha Tacloban, ngan mga representante ha iba-iba nga probinsya ha Eastern Visayas. Gintatagan hin duon han kampanya adton kamahinungdanon o kaimportante han talwas nga panlawas yana nga holiday season pinaagi hadton tulo nga panguna nga campaign, biya healthy yana nga Pasko, healthy handaan, ngan iwas paputok. Ginaaghat adton DOH an publiko nga igsaurog adton Kapaskuhan nga ligtas, wellness ug responsibilidad ha pagpili hin mas mahimsog nga opsyon ha pagsuporta hin mga mahinungdanon nga buruhaton nga sigurado nga makakakab-ot han tinuod nga ligtas Christmas. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic.